Já, verið velkomin í hádegisviðtal markaðarins hér á Stöð 2. Gestur okkar að þessu sinni er Gylfi Magnússon, dósent í hagfræði við Háskóla Íslands og tilefnið er skuggabankastjórn markaðarins sem kynnt er til leiks í fyrsta sinn í dag í markaðnum og var meðal annars sagt hérna frá í hádegisviðtalum áðan, sem og auðvitað það að Seðlabanki Íslands ætlar að kynna nýja ákvörðun stýrivexti á morgun. Ertu velkomin, Gylfi. Þakka þér. Skuggabankastjórnin kom saman eins og ég sagði og hún hefur miklar áhyggjur af stöðinu, hún hefur áhyggjur af hugsanlegri ofkælingu sem að verða, en jafnframt þessari miklu verðbólgu vill ekki breyta stýrivextum en telur ástæðu til þess að hefja tiltölulega hratt lækkunarferli innan skamms. Hver eru þín viðbrögð við þessu? Jú, það var mjög áhugavert að sjá það sem þessir ágætu hagfræðingar höfðu fram að færa og ég geti sjálfsög tekið undir margt af því. Seðlabankinn er í mjög erfiðri stöðu, annars vegar er hann að horfa fram á mjög mikið verðbólguskot, þar sem verðbólgan er 5 sinnum hærri heldur en markmiði Seðlabankans og það er eðlilegt að hann bregðist við því með háum stýrivöxtum, það er svona í samræmi við það sem hann hefur verið að gera undanfarin ár, þó að það hann ekki skila þeim árangri sem að menn vonuðust eftir. En hins vegar horfir bankinn fram á það að hagkerfið virðist vera að kólna mjög hratt og það eru margir, bæði fyrirtæki og einstaklingar að lendi í vandræðum. Bankarnir eru nánast hættir að lána að því fregnir herma og það veldur auðvitað verulegum vandræðum og við þau skilyrði að þá myndi Seðlabanki alla jafna reyna að dæla fé inn í hagkerfið. Það er það sem að bankarnir í nágrannalöndunum, bæði vestanhafs og austans hafa verið að gera. En íslenski Seðlabankinn er þarna svona aðeins á milli steins og sleggju, annars vegar horfir hann upp á þessar hræðilegu verðbólgutölur og svo hins vegar horfir hann upp á þennan skort á fjármagni sem er að leika marga mjög illa. Skuggabankastjórnin ræðir auðvitað þessi mál og það auðvitað kemur mjög sterkt fram að þetta sé meðal annars auðvitað vandi þess að vera með sjálfstæða litla mynt, en þar og þau ekki er mikið rætt um hennar skort á trúverðuleika, meðal annars rofið milli gengisins og vaxta, að vaxta ákvarðin séu í rauninni búin að hafa lítil áhrif eins og við höfum séð, og síðan nefnir Ásgeir Jónsson hagfræðingur merkilegan hlut að þessi gengisleki hafi átt sér stað þrisvar á síðasta áratug. Árið 2006 hafi bankarnir ákveðið að verja sig gagnvart þessu en ríkið ekki og þetta sé engin tilviljun, þetta hefði mátt sjá fyrir. Ertu sammála því? Já, ég held að það sé alveg að taka undir að margt af því sem er að valda vandræðum núna var nokkuð fyrirsjáanlegt og það er því auðvelt að vera vitur eftir á, það er alltaf benda á að menn hefðu jafnvel átt að grípa til einhverja ráðstafana fyrir. Er það eins og til dæmis að auka þá gjaldeyrisvaraforðann? Það hefur verið mikill afgangur á ríkissjóði, hefði mátt fjárfesta fyrir hann eða hvað? Ég meina, er þetta einfaldlega þannig að það er hægt að vera vitur eftir á? Var ekki hægt að sjá sumt af þessu fyrir? Jú, það var hægt að sjá sumt af þessu fyrir og það er eitt af því sem er alveg augljóst að hefði átt að gera eitthvað í fyrir, það er þessi gjaldeyrisvarasjóður. Hann er allt of lítill í samanburði við bara umsvif fjármálakerfisins og þörf þess fyrir fjármagn, erlent fjármagn. Og þess vegna er Seðlabankinn í þeirri skelfilegu aðstöðu að þeir bankar sem að undir hans verndarvæng eru, að þá vantar erlendan gjaldeyri en Seðlabankinn á engan erlendan gjaldeyri til þess að láta það fá. Það er nóg af íslenskum krónum? Nóg af íslenskum krónum sem eru tiltölulega gagnslitlar. Og þegar að breski Seðlabankinn eða bandaríski eða aðrir álíka, eins og evrópski til dæmis, reyna að hressa sitt fjármálakerfi, að þá geta þeir einfaldlega skrúa frá prentvélunum og prenta sínar evrur eða pund eða dollara en það kemur ekki að neinu gagni hérna. Og þess vegna var það vítaverð vanræksla að grípa ekki til ráðstafana fyrr og raun og veru átti bara að leyfa gjaldeyrisvarasjóðnum að vaxa svona því sem næst í takt við vöxt bankakerfisins. Og það er rétt að hafa í huga að vöxtur bankakerfisins hefur verið ævintýralegur frá því að vera svona upphaf aldarinnar kannski á stærð við landsframleiðslu að þá er núna eignir og skuldir bankana orðnar 9 sinnum landsframleiðslan. En sko, það sjónum hefur heyrst að Íslendingar þurfi ekki bera ábyrgð á einhverjum ævintýralegum vöxti bankana erlendis. Á sama tíma hafa stjórnvöld hins vegar verið með markmið Ísland sem alþjóðlega fjármálamiðstöð. Er ekki augljós ávinningur af því að byggja bankana með þessum hætti og
og í rauninni hvernig best að bregðast við núna? Það búið að gera gjaldeyrisskiptasamninga við 3 norræna seðlabanka. Okkar heimildir eins og við segjum frá í markaðnum í dag benda til þess að sá finnski sé nánast tilbúin líka eftir að fengið grænt ljós frá Evrópska seðlabankanum. En spurningin með framhaldið. Það hefur verið talað um stórt erlent lán af hálfu ríkissjóðs til þess að setja í varaforðan. Hvað þarf til þess að snúa hérna hjólunum aftur til þess að almenningur og fyrirtækin geti aftur farið að fá fyrirgreiðslu hjá bönkunum? Já, það er vantarlega að einhvern veginn að auka trúverðurleika íslenska fjármálakerfisins í augum erlendra lánveitenda. Stóra vandamálið núna er einfaldlega það að hagkerfið þarf á mjög miklu erlendu fé að halda og það nokkur býðst ekki að býðst að mjög óhagstæðum kjörum og það er vandi sem að bankarnir hafa brugðist við með því að skrúfa miklu leyti fyrir útlán og það verndar kannski þeirra eigin stöðu, þeir lenda þá ekki í því að geta ekki staðið við skuldbindingar sína en vandinn veltur hins vegar yfir á viðskiptavini þeirra og það sem Seðlabankinn gerði daginn með því að semja við norrænu seðlabankana það var ósköp eðlilegt og ágætt skref. Það er auðvitað mjög vandræðilegt að þurfa að grípa til þessa skrefs. Þetta er svona verið búið að spila botnin úr rassinum og buxunum og fara þá. Það er eins og að fá yfirdráttar heimild, ekki satt? Jú, eða fá upp á skrift hjá foreldrunum þegar maður er búin að spila aðeins djarfar heldur en einstæða fyrir. En gott og vel það tókst og það er sennilega von á einhverju fleiri slíku frá fleiri vinum og vandamönnum. Og þó það sé ókala neðalegt og vandræðilegt þá er það nú samt gott fyrir fjármálakerfið. Og væntanlega þarf líka að taka erlend lán en það er ágætt að byrja á þessu því að það væntanlega verða kjörin á erlenda láninu betri eftir að búið er að tryggja svona nokkuð svigrúm til þess að bregðast áföllu með þessum lánsloforðum frá vinum okkar á hinum Norðurlöndunum og hugsanlega annars staðar í Evrópu. Hvað viltu segja við almenning sem er að horfa á þetta viðtal og hefur áhyggjur af stöðun út af genginu, út af verðbólgunni? Því er haldið fram í umræðum skuggabankastjórnar í dag að það sé auðvitað töluverð hætta á þessari ofkælingu sem geti þá skilað sér í auknu atvinnuleysi, jafnvel launalækkun, að það veri hreinlega samið launalækkun. Hvað er að gerast hér á næstu 6-9 mánuðum á Íslandi að þínu mati? Það er mikil óvissa með þróun næstu mánuði. Eitt af því sem að er svo sem lítið vitað er hvort að fari allt í bál og brand þegar að launþegar standa frammi fyrir því að launin sem þau sömdu þau skil ekki þeim kaupmætti sem menn vonuðust til. Ef það tekst ekki að ná einhverju lendingu sem er ásættanleg fyrir launþega og vinnuveitendur án þess að samið séu einhverja mikla nafnlaunahækkun að þá geti það farið mjög illa en þar fyrir utan að þá held ég að sé óhjákvæmilegt að kaupmátturinn lækki eitthvað einfaldlega bara vegna þess að krónan hefur fallið svo mikið og viðskipta kjörin þar sem við erum að kaupa inn erlenda vörur á hafa margt versnað og það rýrir kaupmáttin eiginlega sama hvað menn gera á vinnumarkaði. En annars svo sem ekki hægt að ráðleggja fólki mikið annað en að bara reyna að halda að sjó, kannski ekki góðu tími núna til þess að fara að kaupa sér nýjan jeppa eða tjaldísi eða eitthvað svoleiðis, en auðvitað verður fólk að halda áfram að lifa og allra best væri nú ef menn getur lagt eitthvað til hliðar vegna þess að það vantar svo mikið sparifé inn í kerfið en það er víst fáir aflögufærir akkurat núna. Kannski svona í lokin eitt af því sem einkennir þessa umræðu skuggabankastjórnarinnar og kannski umræðuna meðal annars settið þú fram gagnrýni eftir síðustu vaxtaákvörðun þennan leyndarhjúp. Við vitum ekki hvernig atkvæði falla í bankastjórn Seðlabankans, við vitum ekki hvort að hagfræðingarnir hafa yfirhöndina yfir lögfræðingnum eða hvað er að gerast. Víða erlendis er þessu öfugt farið, það er skýrt frá niðurstöðum atkvæðagreiðslunnar, það er rökræða í gangi jafnvel frammi fyrir þingnefndum. Þarf ekki Seðlabankinn dálítið að færa sig meira í átt til nútímans? Mér finnst að hann hafi verið að gera það í ákveðnum skrefum, þarf ekki að ganga lengra í þeim efnum? Jú, það er málið taka undir það. Það er reyndar rétt að Seðlabankinn rökstuði sínar ákvarðanir oft með mjög löngum og reyndar ágætum hagfræðiskýrslum sem eru skrifaðar af sérfræðingum bankans en svo liggur ekki fyrir hvað menn er að deila og með hvaða rökum í bankastjórninni sjálfri sem tekur ákvarðanir
og ég held að það myndi auka gegnsæið ef að gerð væri grein fyrir því hvernig menn greiddu atkvæði ef til þess kom og rökstuðningu hvers og eins. Það þekkist víða þó ekki alls staðar annars staðar, þannig að ég held að það veri ekkert því til fyrirstöðu að gera það líka hér. Bara örstutt, einu setning, ákvörðun Seðlabankans á morgun, hvað mun hann gera, annars vegar hvað heldur hann gera og hvað vill hann gera? Ég er nú ekkert hissa þótt að hann annarkvæmt héldi þeim óbreyttum eða jafnvel hækkaði þá 4%. Ég veit hins vegar ekki hvað ég vil að hann geri vegna þess að ég held að þetta sé ekki aðalatriðið í hagstjórninni akkúrat núna. Það skiptir miklu meira máli hvað gerist á erlendum lánsfjármörkuðum, hvað varðar aðgengi Íslendinga þeim. Hækkun eða lækkun einhvern brúttó% á stýrivöxtum Seðlabankans hefur ekki mikil áhrif eins og staðan er núna. Gylfi Magnússon, dósent í hagfræði við Háskóla Íslands, þakkaði kærlega fyrir að koma og ræða Seðlabankastjórnina, vextir og verðalag og efnahagsmál verða áfram í umræðan á Íslandi, en hádegisviðtalinu er lokið að þessu sinni.